N baadiŋolu, ntolu le muruta naŋ koteke. Hani bii ka ibara, aniŋ tahliloo, aniŋ muqarana, ŋa wo ke darsoo ɲiŋ to, ŋa darsoo miŋ ke bii, miŋ ko, awa, n ko darsoo miŋ ma, az-zakatul fitr. Baadiŋolu, kabiriŋ ŋa diyaamoo daamuta, kabiriŋ darsoo ɲiŋ daamutoo fo a labaŋo, m maŋ Alkuraani aaya fo jee. Awa, ɲiŋ ne mu différence ti fiqiyaa niŋ sariyaŋo teema. Zakatul fitr, ate maŋ ke sariyaŋ kankee ti, ate maŋ safee Alkuraanoo kono. Zakatul maali, wo le safeeta Alkuraanoo kono. Bari Nabiyomoo sallallahu taala alayhi wa sallama, bayiri hadamadiŋolu na diinoo ɲiŋ, misilimeyaa diinoo ɲiŋ be looriŋ kuu fula le kaŋ, kitaabullahi wa sunnatu rasul sallallahu taala alayhi wa sallama. Baadiŋolu, kiilaa Muhammadi sallallahu taala alayhi wa sallama, Ala ye a kii rahmatan lil alamina, wo le ye a kendi ate faŋo kuŋ kiliŋ kuŋo le ye sunkari mudoo ɲiŋ farlayandi a mantoolu kaŋ. Wo le ye a kendi kabiriŋ ŋa kumoo daamuta fo ŋa m bandi, ŋa hadiisoo doroŋ ne fo, m maŋ Alkuraani aaya fo jee. I ka a fo ɲiŋ ne alfarqu bayna alfiqh wa sharia. Feŋ feŋ niŋ a ye a tara sariyaŋ kankewo le mu, baadiŋolu, wo bee niŋ Alkuraani aayoo le ka taa ɲoo la. Bari feŋ wo feŋ niŋ a ye a tara fiqiyaa le mu, wo mu kiilaa la sunnoo le ti, sallallahu taala alayhi wa sallama. Donc, sunkari mudoo min alfiqhi, ate be fiqiyaa le kono, ate maŋ tara hukmu shar'i, ate maŋ tara wo kono. Awa, n lafita ŋa hakkiloo dii dindiŋolu la, kaatuŋ darsoo miŋ tambita, n kaccaata alfarqu bayna ash-sharia wal fiqh. Alfarq bayna ash-sharia al-islamiyya wal fiqh al-islami. M baa, sunkari mudoo, ate be fiqh al-islami le kono, ate be fiqiyaa le kono. Awa, ate be sariyaa ye kharijul sharia, ate be sariyaa ye banta le. Muŋ ne ye a kendi? Laysa lahu nassil Qur'an. Alkuraani aaya maŋ naa miŋ ye a fo ko zakatul fitr. A ye Alkuraani aayoo naata, zakatul maali, wo le naata, awa, Alkuraanoo kono. Bari niŋ n taata n jamfata, niŋ ŋa a kiliŋ ko sada, m be loo la Alkuraani aaya kiliŋ kaŋ, Ala ko daameŋ na, aqimu salata wa atu zakata. Woto, zakkoo feŋ feŋ niŋ a ye a tara zakkoo le mu, Alkuraani aayoo ɲiŋ ye wo bee couvrir le. Bari niŋ n ko n naata diiteloo le kono saayiŋ, sariyaa diiteloo kono, moo ye ɲininkaaroo ke, zakatul fitr, ate duŋ aayoo be mintoo le? Baadiŋolu, awa, zakatul fitr aayoo, ate be duŋ na takmun fi zakatil mal, fi zakati bi sifatil amma. M be a kili la, awa, jakkoo le la bi sifati amma. Ate maŋ ke komi ŋa kumoo daamuta miŋ ma, ate mu, awa, laahidi kankee le ti, laahidoo miŋ taata kiilaa Muhammad bulu, a mantoolu ye, ko i ye, awa, zakatul fitri, ko i ye zakatul fitroo, awa, sunkari mudoo bondi sunkari salluŋo. Woto m baadiŋolu, awa, ate maŋ ke feŋ ti ka a fo ko, awa, naafuloo le be calculer la ka a bondi, hani. Niŋ a ye i la tili kiliŋ baluwo tara i bulu, ka bo bii la ka taa sinindiŋo baluwo be i bulu, jakkoo bondi i ye a dii misikinoolu la. Luŋ kiliŋo misikinoolu, luŋ kiliŋo misikinoolu la seewoo, wo jakkoo bondi i ye a dii i la. Baadiŋolu, naata, ŋa ɲiŋ ne kafu n na darsoolu kaŋ. Awa, aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siniŋ fanaŋ niŋ Ala ye, awa, siijaŋo dii n na, n si naa ŋa tenteŋ kaccaa la sunkaroo kuwolu kono, m baadiŋolu. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.